Dzień dobry Państwu. Witamy Państwa w sali Kisielewskiego w Pałacu Kultury i Nauki. Ja nazywam się Maciej Marcisz i witam Państwa w imieniu wydawnictwa Tajfuny i Centrum Kultury Korei na spotkaniu z Sang-Yong Parkiem, autorem Miłości w Wielkim Mieście. To jest polska premiera tej książki, także zapraszam autora na scenę, powitajmy go brawami. A spotkanie przetłumaczy dla nas z polskiego na koreański, z koreańskiego na polski Serom Kim. Także drugie brawa, proszę. A, jeszcze nie powiedziałem, że książkę ktoś przetłumaczył też na polski. Jest to Marta Niewiadomska. Trzecie brawa. 오늘 박상영 작가의 만남을 시작하겠습니다. 그리고 저희가 박상영 작가님과 함께하고 있고요. 오늘 통역을 맡은 김세롬이고 책극 번역은 니비아덤스카님이 해주셨습니다. 네, 저는 박상영입니다. 반갑습니다. Dzień dobry, nazywam się Park To zacznijmy. W posłowie do książki mówisz o tym, że towarzyszyło ci takie poczucie zawstydzenia, kiedy ją redagowałeś, bo musiałeś się trochę zmierzyć z tymi różnymi takimi osobistymi historiami. Książka ukazała się w 2019 roku. Zakładam, że pisałeś ją jeszcze wcześniej, więc chciałbym wiedzieć, jaką dzisiaj masz relację z Miłością w Wielkim Mieście? Jaki to jest rodzaj uczucia? Czy ta relacja się zmieniała? 네, 책에 이제 작가의 말에 책을 하나로 묶으면서 부끄러웠다고 말씀을 해주셨는데요. 책은 2019년에 출간되었는데 오늘 시점으로 보면은 시간이 많이 지났는데 오늘 날 기준으로 책에 대한 생각이 어떻게 달라졌나요? 사실 그때도 많이 부끄럽진 않았고요. 그냥 겸손하려고 했던 얘기였어요. Szczerze powiedziawszy, w zasadzie nie bardzo się wstydziłem, tylko chciałem być bardziej, chciałam pokazać się z tej strony. 한 6년 정도 시간이 지났는데 그 사이에 저는 책을 사실 엄청 많은 책을 한국에서 냈거든요. 지금 총 6권의 책을 냈고 굉장히 정신없이 시간이 흘러갔어요. 그래서 이렇게 해외 와서 대도시의 사랑법 다시 볼 때마다 이 책 내용이 또 20대의 사랑을 다루고 있기도 해서 제 20대를 다시 들여다보는 것 같은 기분이 듭니다. W zasadzie minęło 6 lat od ukazania się tej książki i w międzyczasie wydałem 6 kolejnych książek, więc spędziłem bardzo szybki, ten czas był bardzo zajęty. Tak naprawdę bardzo się cieszę, że mam okazję ponownie wracać do mojej książki Miłość w Wielkim Mieście, ponieważ mam wrażenie, że wracam do moich lat młodości, kiedy miałem 20 parę lat. Dzięki. Jeszcze chciałem dodać, że a propos tego wstydu, to jest taka udawana pokora i udawana szczerość. Bardzo to lubię. A drugie pytanie będzie dotyczyło tego właśnie wielkiego miasta. Wiem, że jesteś też z innego wielkiego miasta. To nie jest tak, że urodziłeś się na jakiejś wsi, tylko w mieście nie tak dużym jak Seul, ale nadal dużym. No i chciałem cię zapytać o tę twoją fascynację dużym miastem. W sensie wiem, że Seul nie jest jedynym dużym miastem w tej książce, bo jest ich tam kilka. Jest Bangkok, jest Szanghaj. Chciałem cię zapytać o tę energię dużego miasta, co z niego czerpiesz. Po prostu taka wypowiedź, bez konkretnego pytania w sumie. 네, 작가님이 이제 대도시의 사랑법 책은 대도시에 대한 이야기이기도 한데요. 작가님도 서울은 아니지만 다른 큰 도시에서 태어난 걸로 알고 있습니다. 책에서는 서울뿐만 아니라 방콕, 상해 등 다양한 대도시가 나오는데요. 그 대도시에서 받을 수 있는 어떤 에너지가 어떤 것인지 그리고 대도시와 관계가 어떤지 궁금합니다.
맞습니다. 저는 대구라는 한국에서 가장 보수적인 대도시에서 나고 자랐어요. 그래서 사실 한국에서는 대구 남자는 피하라는 그 말까지 있을 정도거든요. 네. Tak, rzeczywiście urodziłem się w mieście Daegu. Jest to jedno z najbardziej konserwatywnych miast w Korei i tam właśnie dorastałem. 소설 속에서 대도시를 다루게 된 것은 물론 제가 대도시 출신이기 때문이기도 하지만 소설 속에 등장하는 퀴어 인물이 갖는 상징성 때문에 이런 선택을 했습니다. 대도시 흔히들 전 세계적으로 많은 그런 어떤 마이너리티들은 대도시로 모이는 경향을 갖고 있죠. 왜냐하면은 익명성을 확보할 수 있는 곳이 대도시이기 때문입니다. 사람이 많기 때문에. W zasadzie również dlatego nawiązuję do dużego miasta, ale również dla mnie ważne było to, co niesie symbol tych dużych miast i też ich stosunek do społeczności czy też postaci PR-owych, ponieważ mniejszość zawsze jest skupiona w dużych miastach, ponieważ te duże miasta pozwalają zachować anonimowość. 어떤 그런 이유 때문에 이 주인공이 대도시에서 사랑을 펼쳐나가는 이야기를 썼고요. 제 생각에 대도시는 굉장히 모순적인 공간인 것 같아요. 누구보다도 쉽게 사람을 만날 수 있는 곳인 동시에 많은 사람들 안에서 쉽게 외로워질 수 있는 곳인 것 같습니다. Dlatego właśnie chciałem opisać, jak wygląda poszukiwanie miłości w dużych miastach. Wydaje mi się, że możemy też zauważyć sprzeczność, jaką niesie duże miasto, ponieważ to duże miasto pozwala na łatwe znalezienie naszej miłości, ale z drugiej strony również możemy trafić w takiej sytuacji, że łatwo stajemy się samotni, otoczeni przez wielu ludzi. 그런 의미에서 이런 대도시의 특징들이 이 책에 고스란히 담겨 있는 것이 아닌가 하는 생각을 해보고요. 저 역시도 어떤 대도시를 닮아 있는 사람 같기도 합니다. Wydaje mi się, że ta specyfika dużych miast została dobrze ukazana w mojej książce i również chciałam zaznaczyć, że ja sam utożsamiam się z dużymi miastami. Ja też. Powiedz, jaki jest twój ulubiony album Kylie Minogue? Jaki jest twój ulubiony album Kylie Minogue? 제일 좋아하는 칼리 미너의 앨범은 무엇인가요? 제일 좋아하는 노래는 슬로우라는 옛날 노래가 있어요. 그 싱글이 담긴 앨범을 제일 좋아하거든요. 그게 뮤직비디오가 막 수영장에서 막 수영복만 입은 남녀들이 누워가지고 춤을 추는 그 모습이 담겨 있는 뮤직비디오인데 되게 어릴 적에 보고 너무 좋아했었어요. 센세이셔널하고. Jest to piosenka Slow, jest to album z tą piosenką, ponieważ... Body Language. Yes, Body Language album. You know everything about her, yeah. Powodem tego jest w klipie do tej piosenki. Pamiętam, że mężczyźni i kobiety są w strojach kąpielowych i tańczą w tym strojach kąpielowych i to sprawiło duże wrażenie, jak byłem młody. Jak my jesteśmy z tego samego rocznika, więc spodziewam się, że mogliśmy przeżyć właśnie przebudzenie seksualne pod wpływem właśnie tego teledysku. To jest jakoś tam, może być podobne. 동갑이기 때문에 같은 어떤 문화의 경험을 하지 않았나 싶습니다. 네. 맞아요. 그리고 제가 어릴 적에 맨날 TV 앞에 살았거든요. 제가 MTV 키즈거든요. 그래가지고 모든 막 뮤직비디오나 영화 이런 거 다 본 사람이라 가지고 쉽게 공감할 수 있지 않을까 싶어요. Tak, tutaj potwierdzam, że spędzałem dużo czasu przed telewizorem i należałem do tej grupy jak dzieci MTV i oglądałem wszystkie klipy, więc wydaje mi się, że możemy tutaj znaleźć wspólne pole do dyskusji.
Jeżeli chodzi właśnie o tę Kylie Minogue, to też jeden z bohaterów jednej z nowel w tej książce właśnie nazywa wirusa, z którym żyje właśnie Kylie. No i to jest jakieś takie bardzo z jednej strony zabawne, z drugiej strony gorzkie, no na pewno zawiera w sobie jakiś taki paradoks, czy no nie wiem, jakąś sprzeczność, opozycję. I chciałem właśnie Cię spytać o tę rolę humoru w Twojej literaturze, czy może w ogóle w Twoim podejściu do życia, jak to działa? 네, 그리고 저희 책에서 보면은 저희 주인공 중에 하나가 주인공이 병에 걸렸는데 카일리라고 하는데 이게 약간 조금 재미있는 부분이기도 하고 슬픈 부분이기도 하는 약간 모순적인 장면입니다. 이와 관련해서 유머 자체가 작가님 작품에 그리고 작가님 삶에 어떤 역할을 하는지 궁금합니다. 유머는 저의 방어 기제입니다. 저는 어떤 슬픈 일이 있을 때나 갈등 상황에 직면했을 때 저도 모르는 사이에 웃는 버릇을 갖고 있거든요. 그것 때문에 사실 어른들한테 많이 혼나기도 했었는데 그만큼 저는 웃음이라는 것을 저의 어떤 갑옷이자 무기라고 생각을 합니다. Humor jest moim mechanizmem obronnym. Często w sytuacjach, w których jestem smutny, czy też w sytuacjach konfliktowych, mam tendencję do tego, żeby się śmiać. Bardzo często dorośli narzekali na moje zachowanie. Natomiast uważam, że właśnie śmiech jest moją bronią. 또한 그 책에서 주인공인 영도 저랑 비슷한 것 같아요. 그러니까 굉장히 심각한 어떤 질병에 걸렸는데 그 질병에 평생 동안 나을 수 없는 병이다, 난치병이다. 그런 상황에서 내가 가장 좋아하는 가수의 이름을 붙여서 이거 정말 나의 베스트 프렌드이자 가장 사랑하는 존재처럼 만들어 버리겠다라고 하는 게 어떤 저의 그 유머를 대하는 태도랑도 좀 비슷한 것 같습니다. Również nasz bohater książki Ją jest podobny do mnie, ponieważ jest to sytuacja bardzo poważna, w którym zostaje zachorowany i ta choroba będzie mu towarzyszyć do końca życia. Jest to choroba nieuleczalna, niemniej jednak on nazywa tą chorobę ulubioną piosenkarką. To oznacza, że jakby określa tą chorobę jako najlepszy przyjaciel, coś, co będzie żyć koło mnie i w tym aspekcie, jeżeli chodzi o ten humor i nastawienie do humoru, jest podobny do mnie. 그래서 한국 문학 같은 경우는 조금 시리어스한 톤을 갖고 있는 경우가 많은데 많은 젊은 독자들이 저의 이런 그 어떤 새로운 문체랄까요? 이런 유머를 사용하는 화법을 좋아해 주시고요. 저에게 검은 눈물을 흘리는 광대라는 별명을 붙여주시기도 했습니다. Ponieważ zazwyczaj literatura koreańska skupia się na poważnych tematach i również w taki sposób przedstawia poruszoną tematykę. Wydaje mi się, że ten sposób przedstawienia treści przeze mnie jest nowym, świeżym podejściem, ponieważ używam ten element humorystyczny w moich dziełach. I tym sposobem często czytelnicy, no jakby ten aspekt został doceniony przez czytelników i zwoł mnie klaunem z czarnymi łzami. Właśnie tak trochę chciałem zapytać o tę queerowość, ale nawet nie tyle w Twojej literaturze, co w Twoim wizerunku, w sensie, że jesteś właśnie nazywany queerowym głosem tej literatury koreańskiej, queerowym twórcą. I powiedz, jak się z tym czujesz, w sensie, jak tym nawigujesz? Czy nie czujesz, że czasem cię to trochę może ogranicza? No bo jakby dobrze wiemy, że zakładam, że nie jesteś tylko gejem, w sensie, że są jakieś inne części twojej tożsamości, więc co o tym myślisz?
네, 작가님은 어떻게 보면 이 작품을 통해서 키어의 목소리를 냈다. 키어 작가라고 불리는데 그 부분에 대해서는 어떻게 생각하시나요? 어떤 작가님을 제안한다고 생각하시는지, 그리고 작가님 정체성과 관련해서 어떻게 방향을 잡아야 되는지, 물론 게이라는 어떤 정체성 말고도 다양한 면이 있을 텐데 그런 부분과 관련해서 이런 라벨이 붙은 거에 대해서는 어떻게 생각하시는지요? 사실은 제가 한국에서 처음 작품을 발표했을 때, 데뷔했을 때는 헤테로섹슈얼의 연애를 다루는 소설을 썼거든요. 뭐 그렇기 때문에, 그리고 동시에 또 퀴어를 다룬 작품을 바로 발표를 했었고, 저에게는 사실은 어떤 젊은 작가이기 때문에 처음에는 특정한 레이블이 붙는 게 굉장히 부담스러웠습니다. W zasadzie moje dzieło debiutowe dotyczyło miłości heteroseksualnej i rzeczywiście po krótkim czasie się okazała ta książka, która mówiła o tej miłości osób queer i jako młody pisarz jakby określenie, jakby przypisanie do pewnej kategorii wiązało się z dużym obciążeniem. 그런데 한국의 보수적인 문학계 평론가 분들께서 제가 농담하고 웃기고 이런 퀴어 소설을 쓰는 게 너무나도 새롭게 느껴지셨던 거예요. 그래서 저에 대해서 굉장히 많은 어떤 코멘트들을 남겨주셨고, 정신 차려보니까 어느샌가 제가 퀴어 문학을 대표하는 퀴어 문학가로 자리 잡혀 있었습니다. Niemniej jednak krytycy literatury koreańskiej, która należy do jakby grona konserwatywnego, doceniło tą, powiedzmy, świeżość w przedstawieniu treści w sposób śmieszny, z poczuciem humoru. I otrzymywałem dużo opinii, komentarzy od tych krytyków. W zasadzie, kiedy jakby obudziłem się z tej całej sytuacji, to już w zasadzie byłem przedstawicielem literatury queerowych w Korei. 그래서 그때부터는 그냥 내 퀴어 소설 쓰는 것도 맞고 퀴어 문학과도 맞으니까 자연스럽게 받아들였던 것 같고, 오히려 많은 독자분들께서 우리들의 얘기를 써주셔서 너무 감사하다라는 피드백을 굉장히 많이 주셔서 문학계에서 이런 역할을 하고 있다는 것에 자부심을 많이 느끼게 되었습니다. W związku z tym natomiast jest również prawdą to, że tworzę książki queerowe i też reprezentuję tą literaturę queerową. Wobec tego naturalnie zaakceptowałem ten stan, a i również w związku z tym, że otrzymywałem wiele podziękowań od czytelników, że przedstawiłem ich historię, teraz czuję się bardzo dumny z tego powodu. 그리고 이 책 대도시의 사랑법이 베스트셀러가 되면서 사실은 한국 문학계에 퀴어 문학의 유행이 불었어요. 그래서 한국 문학의 주류가 되었습니다. 그전까지 마이너리티였는데 그거에 제가 큰 기여를 했다는 사실이 지금은 굉장히 자랑스럽습니다. Również książka Miłość w Wielkim Mieście stało się bestsellerem. To spowodowało, że w zasadzie literatura z kategorii queerowych, z jakby mniej, powiedzmy, popularnych kategorii, stała się jednym z głównych kategorii i bardzo się cieszę, że również mogłem dołożyć mój wkład do tego, aby jakby zmienić, powiedzmy, czy popularyzować tą literaturę. 네, 그리고 앞으로는 사실은 오히려 지금 다음 장편 소설을 쓰고 있는데 거기에는 퀴어 캐릭터가 등장하지는 않거든요. 그러니까 어떤 독자 여러분들의 기대를 배반하는 새로운 작품을 써서 세계관을 넓히고 싶은 그런 포부가 있습니다. Również jakby pracuję nad nową powieścią i w tej nowej powieści bohaterami nie będą bohaterowie queerowi, więc może to spowoduje jakby zdradę wobec dotychczasowych czytelników, ale myślę, że to jest szansa również na przedstawienie innych światopoglądów. Jest takie zdanie, jedno z pierwszych zdań w tej książce. Każdy z nas zdawał się starzeć w innym tempie i chciałem zapytać Cię o znaczenie właśnie starzenia się
dla ludzi queer. Czy myślisz, że starzenie się, jeżeli jest się osobą queerową, jest obciążone czymś innym, oznacza coś innego, czy jest takie samo, czy coś? 그 책의 첫 문장 중에 하나가 각자 다른 속도로 나이를 먹는 것 같다는 그런 비슷한 문장이 나오는데요. 그래서 노화에 대해서 질문을 하고 싶습니다. 근데 퀴어 같은 경우에는 그 노화에 대해서 어떻게 받아들이는지 다른 이제 평범한 그 다른 사람들과 동일하게 받아들이는 건지 아니면은 어떤 그 노화에 대한 생각이 다른지 궁금합니다. 글쎄요, 그것은 사람마다 개별적으로 다른 생각을 갖고 있겠죠. 그렇지만 보편적으로 퀴어인 사람들이 좀 잘 안 늙는 편인 것 같기는 해요. 그리고 노화를 굉장히 두려워하는 경향이 있는 것 같습니다. To będzie zależeć od osób, każdy będzie miał inne zdanie, natomiast jakby generalizując wydaje się, że osoby queerowe nie starzeją się szybko i również trochę się obawiają się do tego, że będą się starzeć. 그리고 한국 사람들이 특히 스킨케어에 미쳐 있거든요. 그래서 한국의 퀴어들은 좀 더 하겠죠. Zwłaszcza, że w Korei bardzo duży nacisk się kładzie na dbanie i pielęgnację skóry, to tym bardziej możemy powiedzieć, że w Korei osoby queerowe mniej się starzeją, tym mniej się starzeją. 네, 그래서 한국 화장품 전 진짜 좋은 것 같아요. 싸고 되게 좋거든요. 혹시 놀러 오시면은 사가세요. I uważam, że koreańskie kosmetyki są bardzo dobre i tanie, więc gdyby Państwo mieli okazję przyjechać do Korei, to należy na pewno kupić te kosmetyki. A jakie konkretnie polecasz? 어떻게 뭐 추천하는 특정한 제품이 있으신가요? 그게 카테고리별로 다 달라가지고 나중에 저한테 DM 주시면 제가 알려드릴게요. 네. Niestety zależy o jakich typach produktów mówimy, więc proszę o pozostawienie wiadomości, to zarekomenduję właściwy 아니, produkt. 사실은 이 책 내고 실제로 한 그 신문 기자님께서 스킨케어 루틴 알려달라고 저한테 질문을 하셨어요. 그래갖고 그게 너무 웃겼던 경험입니다. Tak, rzeczywiście po ukazaniu się tej książki jeden z dziennikarzy zadało to pytanie, jak wygląda moja rutyna, jeżeli chodzi o pielęgnację skóry, co mnie bardzo zaskoczyło i to było jedno z najbardziej śmiesznych pytań, które otrzymałem. Tak jeszcze wracając do książki trochę, to podobało mi się też bardzo to, że w tej pierwszej noweli jednym z jej tematów jest właśnie przyjaźń osoby queerowej, geja i heteroseksualnej dziewczyny. I to, że nadałeś właśnie tej relacji taką rangę, tak? W sensie, że to jest relacja, która zasługuje na całą opowieść, a nie jest tylko drugoplanowa. I chciałem Cię spytać właśnie, czym dla Ciebie są te relacje? Czy uważasz, że istnieje tajemny międzynarodowy sojusz gejów i kobiet? I czy zmieni on świat, czy może nie? Takie pytanie. 네, 첫 챕터는 이제 게이와 그리고 여자에 대한 이야기인데요. 그만큼 그 우정, 그러니까 게이와 그리고 여자와의 우정이 중요하다고 판단했기 때문에 메인 주제가 되었는데, 그 작가님 개인적으로는 그런 관계가 어떤 관계라고 생각하는지, 그리고 그 게이와 여자들의 어떤 비밀스러운 동맹이 있다고 생각하시는지, 그리고 그 동맹으로 인해서 세상을 바꿀 수 있을 것이라고 보시나요? 제 개인적인 경험이 많이 담겨 있는 챕터이기도 하죠. 제가 20살 때 대학을 가기 위해 서울로 올라오면서 그 학교 앞에 서 이제 방을 구해서 사는데, 그 주변에 모여서 사는 친구들이 일종의 대안 가족 같은 역할을 해주었어요. 그리고 그 중에서 여성인 친구들이 굉장히 많이 있었죠. 그래서 그것을 모델로 이 소설을 쓰기 시작했습니다.
Jest to rozdział, w którym w zasadzie dużo moich osobistych przeżyć, doświadczeń zostało ujęte, ponieważ kiedy miałem 20 lat, przeprowadziłem się do Seulu, żeby studiować i mieszkałem w pokoju w pobliżu uniwersytetu i w zasadzie osoby, które mieszkały w tych okolicach, naturalnie stały się przyjacielem i też tworzyły tą relację bardzo bliską do rodziny i miałem wielu kobiet, przyjaciół kobiet. 그래서 그때 겪었던 여러 가지 재미있는 에피소드들이 많이 담겨 있고요. 여러 명의 모델이 있었는데 그 친구들 중 하나가 저한테 진짜로 백 사달라고 해서 이 책 나오고, 예, 그래서 사준 적 있어요. 예. Tak, oczywiście różne sytuacje zostały, różne jakby śmieszne sytuacje zostały ujęte w mojej książce. Wiele postaci tworzyło tą jedną postać. Niemniej jednak z tych wielu postaci była taka dziewczyna, która rzeczywiście chciała, żebym kupił jej torebkę po ukazaniu tej książki, więc tak, i kupiłem tą torebkę. 샤넬백을 사줬거든요. 예. Torebkę Chanel. 그래갖고 뭐랄까요? 이 에피소드들을 정말 많이 좋아해 주셨고 사람들이 영화는 사실 이 에피소드들 첫 번째 챕터를 바탕으로 만들어졌거든요. 그리고 유럽 독자분들이 특별히 이 에피소드를 많이 좋아해 주신다고 저는 느껴요. Tak, jest wiele wydarzeń i te wiele wydarzeń jest lubianych przez czytelników europejskich. Jeżeli chodzi o film, właśnie dotyczy tego rozdziału i zauważyłem, że właśnie ten rozdział, ta pierwsza część książki jest tą najbardziej lubianą częścią przez czytelników europejskich. 그리고 많은 어떤 여성분들 혹은 퀴어인 분들이 정말 내 얘기 같았다는 얘기를 제일 많이 해주는 챕터이기도 하거든요. I również bardzo wiele osób, dziewczyn czy też osoby queerowe mówią, że to jest właśnie moja historia, więc jakby ta historia była podzielona przez wiele osób. 뭔가 그 여성과 퀴어인 남성이 게이가 서로의 마이너리티를 통해서 연대하는 장면을 너무너무 그리고 싶었고요. 이 작품을 통해서 그 메시지에 많은 분들이 공감을 해주신 것 같습니다. Chciałem stworzyć czy wykreować solidarność, która zostaje zbudowana przez kobietę i mężczyznę geja queerowego. Jakby mniejszość łącząc się w siły może tworzyć tą właśnie solidarność i wydaje mi się, że to przesłanie trafiło do czytelników. 그리고 같이 누워서 마스크팩을 나눠 하면서 오늘 만난 사람 얘기를 같이 할 수 있는 흉볼 수 있는 친구를 가지는 것은 그 어떤 재산보다도 더 값진 것 같아요. 예. Wydaje mi się, że to, że możemy leżeć w jednym łóżku z maseczką na twarzy i opowiadać sobie, kogoś spotkaliśmy i narzekać na te osoby, jakby posiadanie takiej drugiej osoby, z którą możemy się dzielić w taki sposób jest coś większe niż jakby majątek materialny. A co cię smuci i co poprawia ci humor? Pytanie jak z pamiętniczka takiego szkolnego. 그 일기장에서 볼 수 있는 질문이기도 한데요. 어떤 상황이 슬프고 어떤 상황이 작가님을 웃게 만드나요? 어려운 질문이네요. 저는 원래 좀 잘 슬퍼하고 잘 웃게 해가지고 그냥 곧잘 슬퍼하고 곧잘 웃어요. To chyba trudne pytanie, ponieważ często jestem smutny, ale często się śmieję, więc w zasadzie nie musi być szczególny powód do tego. Dobrze, to ja teraz daję Państwu znać, że możecie zbierać w sobie śmiałość, aby zadać pytanie naszemu gościowi. Także proszę przygotowywać się do bycia odważnym, odważną, a ja w trakcie zadam jeszcze jedno pytanie i to będzie... Okay.
네, 작가님한테 질문을 할 수 있는 기회가 주실 테니까 질문이 있으시면은 또는 없으시면 지금 생각할 시간이 되겠습니다. 그리고 그 전에 앞서 다른 질문 하나 더 드리겠습니다. Mówiłeś właśnie o tym europejskim odbiorze pierwszej noweli i jestem w ogóle ciekaw, ta książka już została przetłumaczona na wiele języków. Jak ta książka odbierana jest właśnie za granicami twojego kraju i czy coś cię zdziwiło w tej recepcji? Jak właśnie, jakie były to takie różne wrażenia? Czy coś cię zdziwiło? 이미 유럽 독자들이 첫 챕터에 대해서 좋아한다고 말씀을 해주셨는데 대도시의 사랑법 같은 경우에는 다수 이제 언어로 번역이 되었는데 한국과 비교했을 때 독자들의 반응이 어떤 점에서 많이 차이가 나는지 그리고 해외에서 봤던 이제 독자들의 반응 중에 가장 놀라웠던 어떤 일이 있었는지 궁금합니다. 가장 큰 차이가 났던 부분은 두 번째 챕터에 엄마 캐릭터를 바라보는 시선이었습니다. Największa różnica pomiędzy czytelnikami w Korei a za granicą było to spojrzenie na postać matki w drugiej części. 그 주인공이 자살 시도를 했다가 깨어나는데 그때 엄마가 그 발치에서 바라보다가 이렇게 얘기해요. 너무 애쓰지만 인간은 어차피 죽어라고 얘기를 하거든요. 근데 그 장면을 한국 사람들은 사실 되게 자연스럽게 이해를 했는데 그 영국 독자들이 너무너무 충격을 받는 거예요. 너무 폭력적이라고. Pojawia się w książce próba samobójcza i bohater się budzi po tej nieudanej próbie samobójczej. Matka stoi przy jej łóżku w szpitalu i mówi do niego: nie musisz się aż tak starać, ponieważ człowiek i tak kiedyś umrze. To zdanie było takim zdaniem naturalnym w społeczeństwie koreańskim, natomiast się okazało, że bardzo wzbudziło duże zdziwienie wśród czytelników w Wielkiej Brytanii, pokazując, że to było bardzo agresywnym tekstem. 그래서 한국 사회 같은 경우에는 조금 모성이라는 게 약간 자식을 소유하는 형태로 많이 발현되는 그런 경향성이 있는 것 같아요. Wydaje mi się, że w społeczeństwie koreańskim macierzyństwo czy też miłość matki do dziecka jest interpretowane jako możliwość władanie tym dzieckiem, czyli posiadanie tego dziecka i kontrolowanie. 그래서 그 두 번째 챕터에 엄마가 하는 많은 행동들을 많은 분들이 생각보다 더 한국 독자들보다 훨씬 더 폭력적이고 굉장히 나쁘게 생각하시는 경향이 있는 것 같아서 그게 굉장히 흥미로웠습니다. Dla mnie więc interesującym było to, że w Korei jest czymś naturalnym czy też akceptowalnym. Te wszystkie zachowania matki, które się pojawiają w tej drugiej części wśród czytelników właśnie zagranicznych wzbudziło inną reakcję, jakim było brak tej akceptacji i traktowanie tego jako elementu agresji. Dzięki. To teraz pora na odwagę. Jest tutaj osoba, która trzyma dodatkowy mikrofon. Możecie się zgłosić i jakoś wybierzemy. Dzień dobry, 안녕하세요. 안녕하세요. Ja mam takie pytanie, pozwolę sobie przeczytać, żeby się nie jąkać. Podczas lektury tej książki zauważyłam, że jest tam dużo samotności. Sądzę, że nie jest ona oczywista dla wszystkich czytelników, natomiast dla mnie była. I stąd też moje pytanie, bo samotność ta przejawia się między innymi w tych relacjach Jonga, naszego głównego bohatera, z innymi mężczyznami, ale również z mamą. I czy uważa Pan, że samotność w tej książce odgrywa jakąś większą rolę, ważniejszą i czy może w Pana życiu również doświadczył Pan tej samotności, która gdzieś zainspirowała niektóre elementy w tej książce, bo jest to bardzo trudna emocja i bardzo mnie to ciekawi. 네,
최대한 잘 말씀드립니다. 책에는 이제 외로움이 다양한 형태로 나오는데요. 그러니까 주인공 영이 다른 남자를 만났을 때도 그 외로움을 느끼는 부분이 있고 엄마와의 관계에서도 그 외로움을 느끼는 부분이 있는데 그 외로움이라는 요소가 어떤 특별한 역할을 하는지 책에서 특별한 역할을 하는지가 궁금하고요. 그리고 작가님의 이제 개인적인 인생을 뒤돌아봤을 때도 그러한 외로움이라는 감정을 많이 경험한 적이 있었는지 왜냐하면 저 개인적으로는 이 감정이 매우 어려운 감정이기 때문에 작가님의 생각이 궁금합니다. 한국의 유명한 작가분이 저를 대한민국에서 외로움에 대해서 가장 잘 쓰는 작가라고 평가해 주신 적이 있습니다. Jeden z znanych pisarzy w Korei kiedyś określił mnie, że jestem osobą, która najlepiej potrafi opisać samotność. 저는 기본적으로 인간은 외로운 존재라고 생각을 합니다. Uważam, że zasadniczo każdy człowiek jest samotny, czy człowiek jest istotą samotną. 그 소설 속 영도 그런 어떤 근본적인 외로움이 해소되지 않아서 정말 많은 남자들을 끊임없이 만나면서 그것을 잊기 위해 노력을 하는데요. 실제로 20대 때의 저도 계속해서 연애를 하고 뭔가 다른 사람에게서 외로움을 해소하기 위해서 찾았던 것 같아요. 방법을 찾았던 것 같아요. 다른 사람에게서. Zasadniczo i również nasz bohater Young spotyka się z wieloma mężczyznami w celu jakby zaspokojenia jego samotności, stara się jakby zapomnieć o tej samotności właśnie w relacji z innymi ludźmi i w tym zakresie uważam, że też miałem podobny okres młodości, kiedy bywałem z różnymi osobami i jakby poszukiwałem zaspokojenie czy rozwiązanie problemu związanego z samotnością u kogoś innego. 근데 그런 시도들은 언제나 실패로 끝나기 마련입니다. 그것이 소설에도 그대로 담겨 있고요. Natomiast te wszelkie próby są skazane na niepowodzenie i również to zostało opisane w książce. 어른으로서 잘 살아간다는 것은 그 외로움을 얼마나 잘 관리하느냐에 전 달려 있다고 생각을 합니다. Wydaje mi się, żeby żyć dobrze jako dorosły człowiek, to jest równoznaczne z tym, że musimy dobrze potrafić jakby zarządzać tą samotnością. 저 같은 경우에는 작가가 되고 이 책을 쓰고 나서 이 사랑에 대해서 탐구하고 나서 비로소 그 사실을 좀 잘 인정할 수 있게 되었고 그때부터는 외로움이 견딜만해졌습니다. Ja osobiście po tym, jak zacząłem tworzyć i napisałem tą książkę i w trakcie pisania tej książki również śledziłem czy badałem, czym jest miłość, jakby odkryłem również to i zaakceptowałem to i w związku z tym teraz potrafię jakby lepiej żyć z tą samotnością. 그래서 외로운 분들께 글을 써보는 것도 추천해드리고 싶은 방법이고요. 그게 좀 힘드시면은 대도시 사랑법 사서 읽으시면 됩니다. Więc chciałbym zarekomendować, że osoby, które przeżywają samotność, mogą spróbować napisać coś. Jeżeli to nie jest czymś, co Państwa interesuje, oczywiście mogą Państwo kupić książkę Miłość w Wielkim Mieście i poczytać tą książkę. Jeszcze jakieś są jeszcze pytania. Pana książka doczekała się wersji filmowej i serialowej. Zakładam, że zapewne Pan obejrzał je obie. Czy oglądając swoją historię na ekranie odnosi Pan wrażenie, że ma ona jakiś inny wydźwięk? Czy w serialu bądź filmie zabrakło czegoś, co można było zauważyć w książce? 이 대도시의 사랑법은 영화로도 나왔고 드라마로도 나왔는데 그 화면을 통해서 작품을 봤을 때 어떤 그 다른 점이 있었는지 뭐 예를 들어서 책에서는 없었지만 뭐 영화나 드라마에서 나온 그런 부분이 있었나요?
일단은 정말 여러 가지 감정이 들었는데요. 어떤 부분은 너무 잘 담겨 있어서 소름 끼치게 놀랐던 부분도 있어요. 영화에서 그 제이가 우는 장면 이런 것들은, 그리고 제이와 그 남자가 같은 방에서 라면 끓여 먹고 이런 장면들이 너무 제가 생각했던 kde로 그려져 있어서 굉장히 놀랐었거든요. 네. Oczywiście moje emocje były bardzo różne. Są takie elementy, które bardzo dobrze zostały ukazane na ekranie, aż ciarki przechodziły po mnie. Na przykład jest taka scena, kiedy Ciehi płacze, albo kiedy bohaterowie właśnie jedzą ramion, ponieważ to zostało przedstawione w taki sposób, w którym ja sobie wyobrażałem. 저 드라마는 제가 직접 썼어요. 시리즈는 제가 직접 썼는데 어떤 부분은 그 감독님이 네 분 계시는데 어떤 감독님께서는 제 대본을 막 엄청 고치셔가지고 사실 되게 마음에 안 드는 부분들도 있었어요. 예, 좀 열받기도 했고. 예. Jeżeli chodzi o serial, pisałem sam scenariusz do tego. Było reżyserów i z tych 4 niektórzy byli tacy, którzy poprawiali wszystko, więc czasem aż byłem bardzo zdenerwowany i zły. 그리고 많은 책 독자분들이 사실은 책 속에 그려진 영이라는 인물은 그렇게 잘생기거나 그렇지 않은데 너무 잘생긴 사람들이 영의 캐릭터를 연기해서 위화감이 들고 좀 어색하다라고 말씀을 많이 해주셨거든요. I również czytelnicy również podzielili się z tym, że postać ją nie należała do najbardziej przystojnych postaci. Niemniej jednak i w filmie, i w serialu zostali wybrani aktorzy, którzy są bardzo przystojni, więc tak poczułem się przykro, że ta postać została wykreowana w taki sposób. 그래서 그분들한테 제가 여러분 영화와 드라마는 돈이 아주 많이 듭니다. 많은 사람들을 보게 하기 위해서는 잘생긴 사람이 필요합니다라고 대답을 해주곤 했습니다. Również ponieważ czytelnicy się spodziewali czegoś innego, miałem to poczucie przykrości wobec czytelników i zawsze tłumaczyłem tym, że produkcja filmu i seriali to jest bardzo kosztowne przedsięwzięcie i należałoby wybrać przystojnego aktora, żeby była duża oglądalność i żeby się zwróciła inwestycja. 근데 진짜 인간이 너무 사악한 게, 인간의 본성이라는 게 얼마나 사악한지 실제로 연구 결과 사람들은 그 어떤 영상 장르를 볼 때 잘생기고 예쁜 사람한테 훨씬 더 감정이입을 많이 한대요. 예. Natomiast natura ludzka nie jest zawsze dobra, mamy ten element zła i zgodnie z wynikami przeprowadzonych badań, jeżeli coś oglądamy i ten bohater jest ładny, przystojny, ładna, piękna, to wtedy jesteśmy w stanie bardziej skupić się na tym dziele. 그래서 뭔가 그런 것들을 진짜 피부로 많이 느끼는 경험이었고요. 재밌었어요. 그때 작년 10월에 영화와 드라마가 한국에서 동시에 개봉이 됐거든요. 그때 정말 많은 언론들이 주목을 해주었고, 진짜 살면서 이렇게까지 많은 좋은 피드백을 받을 수 있을까 싶을 만큼 많은 메시지들을 전 세계에서 받았습니다. 그래서 특히 드라마 같은 경우는 전 세계에 와이드 오픈이 됐기 때문에 정말 하루에도 막 DM이 200개씩 막 쌓여 있고 그랬었거든요. 하나같이 다 우리의 얘기를 해줘서 너무 감사하다, 내 얘기 같아서 너무 재밌게 봤다라는 코멘트여서 저는 그 피드백들로 말미암아서 진짜 새롭게 작가로 거듭났다는 생각도 많이 합니다. Więc na własnej skórze przeżyłem te elementy jak te badania.
Tak naprawdę oglądając i film, i serial dobrze się bawiłem. Serial i film, one były okazane w podobnym momencie w zeszłym roku, więc miałem również szansę na to, żeby doświadczyć duże zainteresowanie wszelkich mediów. Również otrzymałem bardzo wiele pozytywnych opinii globalnie, ponieważ serial jest dostępny na całym świecie. Po ukazaniu się tych seriali i tego filmu dostawałem nawet po 200 wiadomości od różnych osób, którzy dziękowali, osób QR-owych, którzy dziękowali za przedstawienie ich własnej historii. Mamy czas na jeszcze jedno pytanie. Dzień dobry. Ja mam pytanie z czystej ciekawości. Czy to Pana jest pierwszy raz w Polsce? Jak się Panu u nas podoba i czy planuje Pan wrócić? 작가님에 대해서 Czy jadł pan pierogi? 궁금해서 질문을 드리는데요. 이번이 첫 방문인지, 그리고 첫 방문이신다면은 다시 폴란드에 오고 싶은지 궁금하고요. 그리고 혹시 폴란드 만두를 드셔보셨나요? 어제 먹었어요. Tak, próbowałem pierogi wczoraj właśnie. 네, 어제 먹었고요. 폴란드 첫 번째 방문이고 사실 저는 폴란드에 대해서 많이 알지는 못했어요. 제 어릴 적에 굉장히 좋아했던 책이 안내의 일기라고 있는데 그 책을 통해서 사실 폴란드에 대해서 좀 짐작을 해본 정도였었는데요. 실제로 와 보니까 한국이랑 되게 비슷한 부분이 정말 많은 곳이라는 생각이 들었습니다. Jest to moja pierwsza wizyta w Polsce. Tak szczerze nie znałem dobrze Polskę. W zasadzie wyobrażałem sobie, jakie to może być państwo, ponieważ czytałem o niej w książce Dziennik Anny. Natomiast jak przyjechałem, to zauważyłem wiele podobieństw pomiędzy naszymi państwami. 제 에디터님께서 폴란드 사람들이 화가 많다고 알려주셨거든요. 한국 사람들도 화가 정말 많거든요. 그런 게 뭔가 잘 맞는 것 같은 생각도 해봅니다. Zwłaszcza rozmawiałem z moim edytorem, że właśnie Polacy również mają wybuch emocji i jeżeli chodzi o ten element, to wydaje mi się, że dobrze jest mi znane. 네. 그래서 여러분들이 이 책을 많이 사랑해 주신다면은 그리고 다음 책도 나올 예정이거든요. 사랑해 주신다면 제가 당연히 또 와야 되지 않겠습니까? 너무 다시 오고 싶은 나라라는 생각이 듭니다. Myślę, że jak Państwo pokochają moją książkę i również planujemy wydanie kolejnej książki, wydaje mi się, że na pewno będziemy mieć okazję się spotkać w Polsce. Liczę, że będę mógł przyjechać jeszcze raz do Polski. Świetnie. Będziecie mogli otrzymać autograf autora. Wkrótce będzie podpisywał o godzinie 18 na stoisku gościa honorowego numer 135, więc to była ważna informacja. Waszym gościem był Sang-Young Park. Dziękuję Państwu. 감사합니다. 네, 책 서명은 주빈국 부스에서 오후 6시부터 진행합니다. 감사합니다. Thank you. Thank you so much.